saludsod at man ken ka. Damag ko asyak tay kagurang, ajak amu nangigapwana. Di na kadi ay ayaten wenno adan sa bali. Anang itaklinam itarik na, di na kagunay pasakta. Ada kadi karbengat manglapet ita paggugustuhan. Nawaya ka mupakaragsa ngem ditulag di mukat lipate. Tila ikaw dawat ko, di nakto ko mapagpakitaan. Ragsak iyo akasan itan, masugat to'y kaunggan. Wenno adan sa bali, anang itaklinam itarik na, di na kagunay pasakta. Ada kadi karbengat manglapet ita paggugustuhan. Nawaya ka mupakaragsakan ngem ditulag di mukat lipate. Tila ikaw dawat ko, di nakto ko mapagpakitaan. Ragsak iyo akasan itan, masugat to'y kaunggan. Ragsak iyo akasan itan, masugat to'y kaunggan.
siya ang lakuman. Taawan ngamin ilog tuy cellphone ko ita. Dandanin sa paikitid ag expert ay SIM card na ay nagrigat biyag ko sa saade ita. Napateken ka, di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta iparik na. Napateken ka, di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta iparik na. Ay nagrigaten, ayan mayadayo ka, mayadayo iti napateken ka, di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta iparik na. Ay nagrigaten, ayan mayadayo ka, mayadayo iti napateken ka, di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta iparik na. Ay nagrigaten. Inulilam to'y puso, pinanawa magtutuog. Anya na nagsakit, anya ket